عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрата дийцина хьадисагахь, АллахӀ реза хуьлда цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла аьлла: حق المسلم على المسلم ست. Бусулба наха шаьш юкъе леладе дезаш долу хьакъ ялх ду шуна. Бусулба наха шаьш юкъе лелае езаш йолу обязанносташ ялх ю шуна. قيل: ما هن يا رسول الله؟ Мала ю уьш ялх обязанность? Мала ду иза ялх хьакъ бусулба наха шаьш юкъе ларде дезар аьлла, хаьттира йоах Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم. قال, Даьла Элчано аьлар, хьалхардар: إذا لقيته فسلم عليه. Бусулба сагаца хьайн вӀашагӀкхийтача, салам лела цунга аьлла. ابتداء السلام سنة مؤكدة, аьннад Ӏаламнаха. Суннат ду хьуна салам дӀадалар. ويجب الرد, салам юхадерзадар ваджиб ду хьуна аьлла. ШоллагӀа йола обязанность: وإذا دعاك فأجبه, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Йодача, йоагӀача хьай хьавийхача, гӀола цига чу. Йодача, йоагӀача хьайга приглашение йича, гӀола йоах, валимат долча, саг йодача метте, саг йоагӀача метте. КхоалагӀа йола обязанность: وإذا استنصحك فانصح له. Хьайгара хьехам бийхача, хьехам лела йоах бусулба сага. Хьайгара совет дийхача, совет луш хила бусулба сага. ЙоалагӀа йола обязанность: وإذا عطس فحمد الله فشمته, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Бусулба саго Ӏаршана даьккха, «АлхьамдулиллахӀ» аьнна оале ший Ӏаршанга тӀехьа, «يرحمك الله» аьле ала цунга. Ӏаршана даьккхачо юха оал: «يهديكم الله ويصلح بالكم». Бусулба саго Ӏаршана даьккха, «АлхьамдулиллахӀ» аьнна оале, «АллахӀа хоастам бу аз» аьнна, «يرحمك الله», «АллахӀо къахетам болба хьох» аьле ала цунга. ТӀаккха Ӏаршана даьккхачо юха оал йоах: «يهديكم الله», Дала нийсдолда шо, «ويصلح بالكم», шун хьал тоӀадолда АллахӀо аьнна. Из да суннат долаш дола хӀама, Ӏаршана даьккхачул тӀехьа «АлхьамдулиллахӀ» аларе, юхе волаш вола, «АлхьамдулиллахӀ» аьнна хьахеза волаш вола саго, «يرحمك الله» аьнна, цунга Ӏаршана даьккхачунга аларе. ТӀаккха Ӏаршана даьккхачо юха оал: «يهديكم الله ويصلح بالكم» аьнна. ПхоалагӀа йола обязанность бусулба наха юкъе хила езаш йола: «وإذا مرض فعده», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Бусулба саг цамогаш хилча, из волча гӀола, бусулба саг цамогаш хилча, зерат дела цунна, могаш воацаш вола саг волча гӀола. Из пхоалагӀа йолаш йола бусулба наьха обязанность ду хьона, бусулба наха юкъе хила дезаш дола хьакъ ду хьона. ЯлхлагӀа долаш дола хьакъ, ялхлагӀа йолаш йола обязанность: «وإذا مات فاتبعه», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Бусулба саг велча, из дӀаволла гӀола, бусулба саг велча, цунна тезета гӀола. رواه مسلم, Муслима дийца хьадис да-кх ер.